Feliz Páscoa. Amen, irmaun sira? Dehan ba ita-nia maluk, Feliz Páscoa. Hateten ba nia, Jesus moris hi'as ona. Jesus ressuscitou. Aleluia. Basa liman dala ida tan. Aleluia. Igreja, la iha festa ne'ebé ke boot liu ba igreja. Páskua. Páskua festa ne'ebé ke boot liu ba kristaun sira hotu, la'ós de'it iha nasaun doben Timor-Leste, maibé iha mundu tomak. Ita selebra Jesus moris hi'as ona. Jesus moris hi'as ona. Aleluia. Aleluia. I ha'u haree, ha'u la'o iha sidade, ha'u kontente tebes tanba ha'u haree timoroan sira. Sira bá igreja, sira bá iha uma kreda, sira bá halo orasaun, sira bá agradese. Tanba sira rekoñese Jesus ke nia sakrifísiu la saugati. Sira rekoñese katak Jesus mate hodi fó moris, moris ba ita, moris ne'ebé ke rohan-laek. Ita bele moris rohan-laek tanba Jesus, tanba Jesus moris fali, tanba Jesus moris iha, tanba Jesus nia iha Maromak nia oan. Ita agradese ba Jesus. Aleluia. Aleluia. Igreja, molok hodi ha'u prega, ha'u hakarak hato'o parabéns ba joven sira ne'ebé prepara, sira foin prepara dansa ou koreografia ne'ebé luar biasa. Ita igreja, mai ita basa liman. Tanba halo ita hodi hanoin Jesus nia sakrifísiu iha krús Kalváriu. Loos ka lae? Ne'ebé Jesus mate. Jesus mate iha krús, imi sei lembra ka lae tuku hira? Jesus mate iha krús tuku 3 loraik. Soldadu sira, sira hedi Jesus iha krús. I wainhira sira hedi Jesus iha krús, sira hedi Jesus iha krús tuku 9 dadeer. I tuku 9 dadeer, wainhira sira hedi Jesus iha krús, sira la espera, sira la hatene katak Jesus nu'udar Maromak nia Oan. Sira la hatene katak Jesus iha podér hodi manán mate. Irmaun doben sira, Maromak atan sira hotu iha mundu tomak. Sira haklaken evanjellu, sira fó sai evanjellu, sira prega evanjellu, sira fiar iha evanjellu tanba rate mamuk. Hatete ba ó-nia maluk, rate mamuk. Rate mamuk. Jesus moris hi'as ona. Amen ka lae? Hã? Mai ita loke ita-nia Bíblia, irmaun doben sira. Ha'u hili iha Keluaran. Keluaran, kapítulu 12. Keluaran, iha Antigu Testamentu, ha'u hili versíkulu 2, testu 2, ba ita-nia reflesaun. Keluaran, kapítulu 12, versíkulu 13, i depois tuirmai Mateus kapítulu 28, versíkulu 6. Ha'u tau ona iha slide ne'ebá, ha'u konvida igreja hodi lee hamutuk ho ha'u. Mai ita lee hamutuk, ida, rua, tolu. Raan ne'e sei sai sinál ida ba uma ne'ebé imi hela. Wainhira ha'u haree raan ne'e, ha'u sei la'o liu imi. Nune'e imi sei la hetan kastigu ne'ebé bele halakon imi wainhira ha'u baku rai Ejitu. Depois tuirmai iha Mateus kapítulu 28, versíkulu 6, nia la iha ne'e, tanba nia moris hi'as ona, tuir ninia liafuan. Mai haree fatin mamuk ne'ebé uluk nia toba. Povu Maromak nian, relijiaun kristianizmu ninia abut, ou ninia fundasi, iha rate mamuk. Nia la iha de'it. Nia moris hi'as ona. Iha mundu tomak agora ema selebra Páskua. Iha rai saida de'it ne'ebé ke ita la'o, fatin ne'ebé ke ita la'o, ema selebra Páskua. I iha Páskua, ha'u hakarak ko'alia kona-ba parte rua, parte istóriku, no mós parte profétiku. Wainhira ita ko'alia kona-ba Páskua, ita-boot sira haree katak iha nasaun barak-barak, sira komesa hanesan troka sentidu Páskua. Sira komesa dehan katak Páskua hanesan festa ida baibain. Páskua, festa ida ne'ebé ke hanesan valór la iha. Maibé wainhira ita halo reflesaun kona-ba Páskua, Páskua, hodi lian ebraiku dehan katak Pesach. Pesach katak liu, ou liu husi leten. Hodi ha'u esplika ba kristaun doben sira, wainhira ita halo reflesaun kona-ba ida-ne'e, ita presiza halai fila fali ba Keluaran kapítulu 12. Tanba hanesan ha'u dehan, Maromak rasik maka kria Páskua. Maromak rasik maka kria serimónia ida-ne'e ou akontesimentu ida-ne'e para ita lembra. Maka Jesus maka ita-nia Páskua. Hatete ba ita-nia maluk, Jesus maka ita-nia Páskua. Wainhira ita ko'alia kona-ba Páskua, mai hanesan ohin ha'u dehan husi liafuan ebraiku, Pesach, liu. Passar ou pasajen, liu, ou liu husi leten. Hanesan ohin ha'u ko'alia, ita presiza halai ba Keluaran kapítulu 12. Ne'ebé ko'alia kona-ba povu Maromak nian. Tempu uluk liu, imi lembra kona-ba José, José ninia istória. Ne'ebé sai governadór, ou sai hanesan primeiru-ministru iha rai Ejitu. Durante tempu José ninia, hotu-hotu la'o di'ak. Maibé Na'i Maromak nia liafuan dehan katak, depois ke Moisés la iha, depois ke Moisés mate, komesa iha istória ida foun ba povu Maromak nian. Bíblia dehan katak povu Maromak nian, sira sai hanesan atan durante tinan 400 resin. Rona? Tinan 400 resin. Povu Maromak nian sai atan. Liurai Faraó, Ejitu nian, nia hanesan abuza, ou nia hanesan halo povu Maromak nian sai hanesan atan. Haree Maromak haruka ema ida hodi sai libertadór, naran Moisés. Ha'u ko'alia kona-ba haruka gafañotus iha rai Ejitu tomak. Maromak sei haruka hanesan bee fila ba raan iha rai Ejitu tomak. Maromak sei haruka mandukur ou utuk iha rai Ejitu tomak. Maromak sei haruka lalar iha rai Ejitu tomak. Maromak sei haruka todan sira-ne'e, ou kastigu sira-ne'e, ba rai Ejitu tomak, se karik liurai Faraó lakohi fó livre ba Maromak ninia povu. Faraó lakohi fó duni. Entaun, saida maka akontese? Maromak haruka todan ida ne'ebé maka'as liután. Maromak dehan ba Moisés: Moisés, hato'o lia tatoli ruma ba liurai ida-ne'ebá. Se liurai ida-ne'ebá la fó livre ba ha'u-nia povu, ha'u sei oho oan ne'ebé primeiru. Oan primeiru husi família sira hotu, Moisés. Termasuk mós animál sira. I saida maka akontese? Maromak fó orientasaun ba Moisés. Dehan: Moisés, ha'u hakarak hatete ba ó, Moisés. Ha'u fó orientasaun ba ó, Moisés. Kada família ida, sira tenke hili bibi-malae ida. Hili saida, igreja? Kada família ida, Maromak fó orientasaun hodi kada família ida bele hili bibi-malae ida. I halo saida? Bibi-malae ida-ne'e labele iha kanek, iha prinsípiu, iha parte istóriku. Oh, bibi ne'e, i bibi ida-ne'e, ninia raan kose iha ninia odamatan. Kose ne'ebé? Iha odamatan. Wainhira Moisés hateten ba ha'u-nia povu, ba ha'u-nia povu: Wainhira ha'u haruka anju mate, wainhira ha'u haruka anju mate iha ita-nia, wainhira anju ne'e haree uma ne'ebé iha sinál graan nian, anju ne'e labele tama iha uma ne'e. Hatudu katak uma ne'e iha saida? Protesaun. Rona fila fali. Maromak hatete ba Moisés: Moisés, haruka ha'u-nia povu hodi kose, hodi tau raan iha ne'ebá, raan bibi nian, ne'ebé moras la iha, ne'ebé kanek la iha, ne'ebé ruin tohar ne'e ida. Ninia raan kose iha odamatan sira, tanba ha'u sei haruka anju mate nian kalan boot. I uma ne'ebé la iha protesaun, anju ne'e sei tama i sei oho oan sira ne'ebé primeiru, animál sira ne'ebé primeiru. Wainhira ha'u halo reflesaun kona-ba istória ida-ne'e, ita haree, igreja, Bíblia dehan katak Keluaran kapítulu 12, kalan boot, tanba liurai la fó permisaun ba Maromak nia povu hodi sai livre. Iha kalan boot, Bíblia dehan, anju mosu mai. I wainhira anju mosu mai, pastór, Bíblia dehan, anju buka uma ne'ebé ke raan la iha, ke sinál la iha. Entaun anju komesa tama iha uma sira hotu ne'ebé sinál la iha, ne'ebé sinál bibi, raan nia bibi la iha. I Bíblia dehan katak dadeer-saan, dadeer-saan, ou la to'o dadeer-saan hanesan naroman, maibé dadeer-saan hanesan sei nakukun hela. Bíblia dehan iha rai Ejitu tomak, ema halerik. Tanba sira hakilar, i sira hakilar ho triste loos. Maibé sé mak hakilar? Sira hotu ne'ebé la iha protesaun bibi nian, ou protesaun Maromak nian. Sira hotu ne'ebé la fiar ba bibi ne'e ninia raan. La'ós bibi maka hanesan iha podér, tanba Maromak maka fó orientasaun. I saida maka akontese, igreja? Ema hotu iha rai Ejitu tomak halerik. I Bíblia dehan, nein ida, povu Maromak nian, ema nein ida mate. Tanbasá? Tanba sira iha protesaun bibi nian. Maibé sira ne'ebé ke la iha protesaun raan nian, Bíblia dehan sira hotu mate, termasuk liurai Faraó ninia oan primeiru. Animál sira hotu ne'ebé primeiru mós mate. Animál sira hotu iha rai, iha to'os, saida hotu mate. I saida maka akontese? Wainhira liurai nia hadeer, nia rona ema halerik, tun sa'e la'o bá-mai. Nia haree nia oan boot primeiru mós la iha, entaun nia bolu Moisés. I dehan: Moisés, ha'u fó permisaun ba ó, Moisés. Lori povu ida-ne'e, sa'e husi ha'u-nia rai. Rona, igreja, ne'e mosu Páskua. Anju mate liu leten. La kona Maromak nia povu. La kona Maromak nia uma. Tanbasá? Tanba sira iha protesaun Maromak nian. Ha'u ko'alia kona-ba parte istóriku. Agora ha'u hakarak ko'alia ba igreja kona-ba parte profétiku. Rona, igreja, ne'e maka importante, sarani sira hotu hatene sentidu Páskua loloos. Iha ema barak sira komesa dehan Páskua maka koellu, Páskua maka xokolate. Ha'u fó xokolate ba ó, Feliz Páscoa. Ha'u fó koellu ba ó, Feliz Páscoa. Dehan, Páskua loloos ida-ne'e. Páskua loloos maka Jesus. Amen ka lae? João Batista nia hatete hanesan ne'e: Haree bá, Maromak ninia bibi-malae-oan ne'ebé kasu mundu nia sala. Uluk Maromak fó orientasaun ba Moisés, hodi hatete ba Maromak nia povu hodi uza bibi. Bibi ninia raan, bibi ne'ebé moras la iha, bibi ne'ebé hanesan ruin to'ak la iha, bibi ne'ebé hanesan la iha sala ida. Ou bibi ne'e, bibi ne'e ninia raan kose iha odamatan sira. Bainhira anju mate mai, Páskua Pésah, sei liu, ou sei liu husi leten, i mate la kona tanba sá, tanba iha protesaun Maromak nian. Agora ita haree ba parte profétiku. Bainhira João Batista, nia hanesan sarani hela ema ne'ebá, i derrepente nia haree. Husu ba pastór, haree sé, pastór? Nia haree Maromak ninia bibi-malae. Kristaun, povu Maromak nian. Iha João kapítulu 3, 16, Bíblia dehan saida? Tanba Maromak hadomi tebes, tebes mundu. Mundu ne'e simboliza ha'u. Ou mundu ne'e ha'u. Mundu ne'e ita. Aplika ba ita-nia moris. Tanba Na'i Maromak hadomi tebes ha'u, dehan ha'u. Maromak hadomi tebes ha'u. To'o haruka ninia bibi-oan, haruka ninia bibi-malae, hodi kasu ha'u-nia, ita-nia sala. Aleluia. Aleluia. I bainhira João Batista haree Jesus, João Batista nia hakilar kedas, haree to'ok, haree to'ok. Maromak ninia bibi-oan mane, ne'ebé iha podér hodi kasu ita-nia sala. Haree to'ok Isaías. Saida mak Isaías ko'alia? Isaías 53, versíkulu 7, Bíblia dehan: Hanesan bibi-oan ne'ebé ema lori atu oho. Kristaun sira, imi lembra, iha Domingu de Ramos, domingu liubá, bainhira Jesus tama iha Jerusalém, komesa Semana Santa, ema hotu basa liman. Maibé husi kotuk komesa iha preparasaun hodi oho Jesus. Soldadu sira, ema relijiozu sira husi templu ne'ebá, sira komesa prepara oinsá hodi oho bibi-malae ne'e. I Bíblia dehan, kinta-feira. Loron kinta-feira sira komesa halo planus hodi oinsá kaer bibi-malae ne'e. Hodi oinsá kaer Maromak ninia oan. Haree to'ok, igreja. Iha pertama Koríntius, kapítulu 5, versíkulu 7, ha'u hakerek iha slide ne'ebá. Kristu maka ita-nia bibi saida? Bibi-malae ona, Páskua nian. Jesus maka ita-nia Páskua. Ita-nia Páskua la'ós koelhus, la'ós saida, la'ós xokolate, la'ós, ita gosta simu buat sira-ne'e. Maibé Páskua loloos maka ita selebra, maka puji Tuhan, glória ba Na'i Maromak. Maromak haruka ninia oan doben, aleluia. Hodi mate iha krús, hodi ha'u no ita, irmaun Bertina, hodi ita hotu bele iha direitu, direitu saida? Direitu hodi moris, i moris ne'ebé ke rohan-laek. Tanba sá? Tanba Jesus ninia sakrifísiu. Tanba Jesus ninia sakrifísiu. Se ita haree ba istória ne'e, wainhira sira komesa kaer Jesus, Bíblia dehan sira kaer Jesus tanba sá? Tanba diabu lakohi maka Jesus sai ita-nia Páskua. Igreja, haree to'ok, haree to'ok mai. Ita sente ta'uk bainhira ita moras, oinsá lai? Ita sente ta'uk tanba sá? Tanba ita sente ta'uk atu mate. Mate. Inimigu ne'ebé ke dume-sato kristaun sira hotu nian. Parte sira triste, parte sira hanoin barak. Jesus atu mate. Sira hein Jesus iha krús. Apakah Jesus la iha podér hala'o hodi husu ba anju sira, anju sira tun mai hasai ha'u husi krús? Jesus iha podér ka lae? Jesus iha podér hodi dehan, anju sira, hasai ha'u husi krús ne'e. Pasti. Maibé Bíblia dehan, iha oras tuku 3 lokraik, Jesus hakilar, Eli, Eli, ou Eloi, Eloi, lama sabactani. Ha'u-nia Aman, tanbasá Ita husik ha'u? Iha momentu ne'ebá, Kalisto, iha momentu ne'ebá, ita-nia todan hotu, ita-nia pekadu hotu, iha Jesus nia kabaas. Ha'u-nia sala, ita-nia sala, ha'u-nia pekadu, ita-nia pekadu. Pekadu mundu tomak nian, iha bibi malae ne'ebá nia kabaas. Jesus maka ita-nia Páskua. Entaun, ita presiza selebra. Ita presiza hamnasa, ita presiza kontente. Ita presiza hahi'i, ita presiza haksoit. Tanbasá? Tanba Jesus mate la saudade. Igreja, haree to'ok. Wainhira sira hein Jesus iha krús, Jesus mate iha krús tuku 3. I wainhira Jesus dehan, ha'u-nia Aman, ha'u entrega ha'u-nia espíritu. I Bíblia dehan, Jesus nia iis kotu. Derrepente mosu milagre. Mosu nakukun. Komesa nakukun husi mais ou menos meiudia. Tanba Jesus mate tuku hira? Tuku 3 lokraik. Mosu nakukun. I Bíblia dehan katak kortina fahi ba rua. Bíblia mós dehan rai nakdoko. Bíblia dehan fatuk sira ne'ebé iha Gólgota, iha Kalváriu ne'ebá, arrebenta. Bíblia mós ko'alia rate balu mamuk. Ema ne'ebé mate isin moris hi'as, moris fali. Ida-ne'e akontese tanbasá? Tanba Jesus manán mate. Ha'u hakarak remata, igreja. Ha'u hakarak remata hodi ita lembra. Haree to'ok ba Koríntius kapítulu 15, versíkulu 55. Apóstolu Paulo nia dehan, Apóstolu Paulo nia ko'alia, saida mak adianta ha'u prega, Jeremias? Saida mak adianta ita kanta? Saida mak adianta ita mai igreja se rate la mamuk? Saida mak adianta ita hatais roupa bonita mai igreja? Saida mak adianta ita mai iha ne'e ho ita-nia roupa kapás, ho ita-nia família, se rate la mamuk? Maibé Pertama Koríntius kapítulu 15, versíkulu 55, Bíblia dehan, ó mate, ó-nia vitória iha ne'ebé? Jesus manán mate, Jesus moris hi'as ona. Jesus moris hi'as. Oh, glória. Aleluia, Jesus moris hi'as. Ami la ida mínimos, pastór sira hotu, pastór sira hotu, Maromak atan sira hotu, kristaun sira hotu, kaer metin nia fuan ida-ne'e, rate mamuk, ó mate, ó-nia manán iha ne'ebé? Jesus manán ó. Jesus manán mate. Aleluia. Depois tuirmai, igreja, Jesus moris hi'as ona, amen ka lae? Jesus, haree to'ok Colossos kapítulu 2, versíkulu 14. Ha'u gosta tebes ida-ne'e, puji Tuhan, aleluia. Colossos, Colossenses, aleluia. Kapítulu 2, versíkulu 14, Bíblia dehan, Jesus kansela ona buat hotu kontra ita. Pastór, ha'u seidauk komprende, ha'u sei esplika. Ita-nia pekadu, ita-nia sala, ita-nia folha, ita-nia bosok, ita-nia erros, ita-nia sentimentu la di'ak, ha'u-nia mós, termasuk mós ha'u-nia, ita hotu ninia aat, ita hotu ninia la di'ak. Jesus kansela ona iha krús Kalváriu. ita livre hodi adora Jesus. Hatete ba nia, ita livre hodi adora Jesus. Ita livre hodi basa liman. Ita livre hodi hasoru, ita livre. Aleluia. Aleluia. Pertama João kapítulu 9. Pertama João kapítulu 1, versíkulu 9. Rona, igreja, Pertama João kapítulu 1, versíkulu 9. Jesus ninia raan. Halo saida? Halo saida? Hatete ba nia malu, Jesus ninia raan kasu ita-nia sala. Oh, aleluia. Jesus ninia raan, ita dehan saida? Imi lembra, igreja, iha parte istóriku, Bíblia ninia raan fó saida? Fó Jesus ninia raan fó protesaun. I depois mós kasu ha'u-nia no ita-nia sala. Aleluia. Jesus, Jesus, aleluia. Ha'u gosta de mós, Pertama João 5:18. Igreja, bele lee hamutuk ho ha'u? Hã? Dehan saida? Pertama João kapítulu 5, versíkulu 18. Sira ne'ebé, rona, sira ne'ebé fiar ba bibi malae nia oan. Sira ne'ebé fiar ba bibi ne'e, Maromak nia bibi-oan. Sira ne'ebé fiar simu Jesus nu'udar Na'i, nu'udar Salvadór, iha protesaun. Lembra Páskua? Páskua, wainhira uma ne'ebé iha sinál, sinál iha odamatan sira, wainhira espíritu mate, pau mai, la kona, tanba sá? Tanba iha saida? Iha saida? Iha prote. Ema ne'ebé fiar Jesus nu'udar Na'i, nu'udar Salvadór, diabu la kona arbiru de'it, tanba sá? Tanba iha protesaun Maromak nian. Iha protesaun Maromak nian. Aleluia. Iha protesaun Maromak nian. Aleluia. Bibi ne'e, bibi ne'e, Hahalok Apóstolu sira 1, kapítulu 16, versíkulu 31. Bibi ne'e, Jesus, Maromak nia oan, fó salvasaun. Fó saida? Páskua, liu husi leten. Wainhira sira uluk liu, sira kose bibi ne'ebá ninia raan iha odamatan sira, sira iha salvasaun. Bibi mate, Atina. Bibi mate, ou espíritu mate nian mai, ou anju mate nian mai, la tama ou la kona sira, tanba sira iha salvasaun. Tanba sá sira iha salvasaun? Tanba sira iha bibi ninia raan ne'ebé kona hela iha sira-nia odamatan. Ita la presiza kose bibi sira ou animál sira, nein ida. Tanba sá? Tanba ita iha Jesus. Jesus mate iha krús Kalváriu, irmã Albertina, ou irmã Maria. La presiza ha'u uza rosa ida, ha'u tara hela ha'u-nia uma. La presiza ha'u uza pau faru mean i kona hela ha'u-nia uma. La presiza ha'u uza hela saida, ruin animál sira-nian i tara ha'u-nia uma. Não, lalika, tanba sá? Tanba ita iha ona Jesus. Jesus sufisiente hodi fó protesaun. Protesaun, salvasaun. Ita iha salvasaun tanba sá? Tanba Jesus ninia sakrifísiu iha krús Kalváriu. Tanba sá ita iha salvasaun? Tanba nia mate i nia moris hi'as. Jesus mate, moris hi'as. Ha'u gosta de mós Gálatas kapítulu 5, versíkulu 7. Bíblia dehan, ita la'ós tan atan diabu nian. Ita la pertense ba diabu. Diabu dala ruma hakarak kontrola ita, ukun ita, manda ita, maibé la'ós. Tanba Jesus ninia sakrifísiu, aleluia. Tanba Jesus ninia sakrifísiu iha krús Kalváriu, Jeremias. Ema hedi nia, ema baku nia, ema tebe nia, ema basa nia, ema halo ninia isin-lolon kanek, nia la husu ba anju nein ida hodi ajuda nia. Nia entrega ninia an tomak, ninia sakrifísiu kompletu, ninia sakrifísiu loloos, ninia sakrifísiu loos. Ne'e saida? Kriatura, kriatura saida? Dehan ba nia maluk, ita kriatura foun. Ita ema foun, ema diferente. Mateus kapítulu 5, 16. Let your light shine. Hatudu ó-nia naroman, ou ha'u tenke hatudu ha'u-nia naroman iha ema sira-nia oin. Ema tenke haree ha'u diferente, ema tenke haree ha'u oin seluk. Ema tenke haree ha'u kristaun tanba sá, tanba ha'u hanesan Kristu. 1 Coríntios 11: Sede meus imitadores, como eu sou de Cristo. Hanesan apóstolu Paulo nia ko'alia, imi banati tuir ha'u, tanba ha'u banati tuir Kristu. Ha'u besik remata, ha'u gosta ida-ne'e. Espíritu Santu, tanba Jesus nia sakrifísiu, nove. Tanba Jesus nia sakrifísiu, nia manán mate. Aleluia. Kedua, 3:16. Kedua Coríntios 3:16. Tanba Jesus nia sakrifísiu, ha'u iha Espíritu Santu. Tanba Jesus nia sakrifísiu, Tito, ita iha Espíritu Santu. Espíritu Santu hela iha ne'ebé? Hela iha ne'ebé? Hela iha ha'u. Espíritu Santu hela iha ita. Tanba sá, pastór? Tanba Jesus dehan, João 16:33, iha mundu ita sei hasoru susar, maibé pasiénsia bá, tahan bá, tuba metin bá, tanba hanesan ha'u manán, ó mós sei manán. Aleluia. Aleluia. Ikusliu, Maromak nu'udar ita-nia aman ne'ebé di'ak, prepara fatin foun. Prepara fatin ne'ebé luar biasa ba ita. Nu'udar Maromak nia aman, Maromak prepara fatin foun ba ita, ba ha'u. Mai ita hamriik, igreja. Mai ita hamriik, aleluia. Jesus maka sentru Páskua ninian. Jesus maka Páskua ne'ebé loloos. Jesus nia ran fó protesaun. Jesus nia ran fó protesaun mai iha ita. Rekoñese Jesus nu'udar Maromak ninia Oan ne'ebé mai iha mundu, kasu hamoos ha'u-nia, ita-nia sala. Rekoñese Jesus, i simu nia nu'udar ita-nia Aman, Aman ne'ebé di'ak. Igreja, mezmu ke ita enfrenta difikuldades, rona igreja, grupu 5 bele prepara. Mezmu ke ita enfrenta difikuldades, mezmu ke ita triste, mezmu ke ita terus, mezmu ke ita osan la iha, difikuldades hasoru saida de'it, keta haluha Jesus moris hi'as ona. Keta haluha ida-ne'e, Jesus nia mate, maibé nia moris hi'as. Mezmu ke ita mate, mezmu ke ha'u mate, ita sei selebra hamutuk ho Jesus. I aleluia, Jesus moris hi'as ona. Taka ita-nia matan. Mai ita adora Na'i Maromak, mai ita adora Na'i Maromak. Taka ita-nia matan, fiar iha Jesus. Jesus moris hi'as ona. Moras saida de'it ne'ebé ita enfrenta, Jesus iha podér hodi kura ita kedas. Agora, hodi Jesus nia naran, Maromak fó bensaun. Aleluia.